mbhongolo. Loko va karhi va famba, mbhongolo yi zama ku vhika. Loko yi vhika, Balama a ba mbhongolo. Loko yi famba yi fika yi kuma ndhawu yi timanyukuta, a yi ba. Hosi Xikwembu loko va karhi va famba, a endla ku Balama i fane a vona a vona ntsumi liyani Makreste. Haleluya! Loko a karhi a vona ntsumi liya, ntsumi liya yi n'wi byela ku, Hi mina ndzi hingakanyeke tindlela ta wena, mhaku makungu ya mina ma hambani, makungu ya Hosi Xikwembu ma hambanile na makungu ya yena Balama. Makreste, haleluya! Se Makreste, verse liya yi hi dyondzisa ku hina hi ri Makreste hi na tipulani kumbe makungu lama hini hi tibyelaka ku loko no endla swa so kumbe ni kahlekahle tipulani ta hina Makreste loko hini hi ti tirhisi hi nga ri na Hosi Yesu Kreste a ti tirhi. Makreste, haleluya! Hi yo mhaka hina Makreste hi tikuma hi endla swilo feyila. Hi xavisa hi feyila. Kahle-kahle i zama ku endla swilo u kuma ku swilo leswi loko swi endla swi va swa nkarhinyana mara loko swi ya swi karhi swi famba swa feyila. Makreste, Aleluya! I mhaka ku makungu ya Hosi Yehovha Xikwembu a hi wona lama ma nga koho ka wena. Makreste, Aleluya! Hambi ku ri va vana va xikolo va zama ku i ri me loko ni dyondza xikolo ni heta ni ta va xa so. Mara loko ku ri i fambise Hosi Yesu Kreste kwale xikolweni i nga kona, i ta plana swi tlhela swi nga endleki. Makreste, Aleluya! Hi mhaka ku makungu ya Hosi, makungu ya Hosi Yehovha Xikwembu ma hambanile na tipulani ta wona Makreste. Se Makreste, ni as hi ri Makreste, a hi zameni ku makungu ya hina ma fanele ma mecha na Hosi Yesu Kreste. Makreste, loko i lava ku makungu ya wena kumbe i lava ku tiva ku tipulani ta Hosi Yesu Kreste na tipulani ta wena ti mecha njhani, I kho, wa kombela ka Hosi Yesu Kreste hi xikhongelo kumbe ku fa tivutisa ka Hosi Yesu Kreste ku, Hosi Yesu Kreste, leswi ni swi lavaka ku swi endla kumbe tipulani leti ni lavaka ku ti endla, i vutisa ka Hosi Yesu Kreste, Hosi Yesu Kreste ta ku nyika nhlamulo, Mukreste, Haleluya! Hi mhaka ku Hosi Yesu Kreste loko i khongela i nge khongeli nhlamulo yi nga ri kona, mara loko wo endla swilo wehe i ti endlela, Hosi Yesu Kreste a nga ri kona, swilo leswiya swi tikumeka swi feyilini, i kuma ku endla business ra feyila, i kuma vukati bya feyila, I endla swilo swa ku tala, i zama ku endla endla swilo swa feli hi mhaka ku Hosi Yesu Kreste laha ka plan ya wena a wu n'wi nghenisanga Makreste, haleluya, kumbe ku khongela u n'wi byela ku Hosi Yesu Kreste plan ya mina sweswi na ku endla swilo swa so a wu n'wi byelangi wo ho ti endlela. Se Makreste a hi zameni ku loko hi nghena ka swilo hi fanele hi before hi nghena ka swilo leswiya hi khongele hi vutisa ka Hosi Yesu Kreste ku Hosi Yesu Kreste mehe ni lava ku nghena ka swilo swa so hambi swo tsakisa loko Hosi Yesu Kreste a nga swi lavi Swi nga vi successful Mukreste, Haleluya. Hambi ku ri we wa swi lava loko Yesu Kreste a ku nyika nhlamulo a ku leswi a hi swona, huma ka swona Mukreste hi mhaka ku i ta ku mi endla swilo swa wrong kumbe i tinghenise ndhawu ya wrong leyi Hosi Yesu Kreste a nga ku laveki Makreste, Haleluya. Se Makreste a hi zameni ku loko hi endla swilo hi fanele hi rhanga hi khongela vutisa ka Hosi Yesu Kreste ku Hosi Yesu Kreste me na ku nghena ka swilo swa so kumbe na ku endla business kumbe ku na leswi ni lava ku tihanyisa hi swona kumbe loko ni heta xikolo Hosi Yesu Kreste ni pfuni ku ntirho lowu ni wu lavaku Ni nga tirha ntirho wa njhani as ni ri Mukreste, as ni ri mukorhokeri wa Hosi Yesu Kreste? Ni ta ku nyika nhlamulo Mukreste, haleluya. Mara loko wo ti endlela wena, i ta heta xikolo xi tshame hi mhaka ku na ni i xi kumela ti-qualification ni pase kahle, mara hi mhaka ya ku Hosi Yesu Kreste a wu n'wi byelangi ku wehe ni lava ku tirha ntirho wa so, Hosi Yesu Kreste i kuma ku a hi leswi a lavaka swona, i ta tshama na ti-qualification ta wena Mukreste, haleluya. Se Makreste a ku ri marito lama ni la vulavula inkomu.